Nou lekol, nou fini ariv lao 300 elev a se zour. E biensir, zot tou ki la, se dimoun ki pas lexame ki la. E nou to de reisit kot nou, zordi, nou ariv lor 92% reisit. E biensir, felisitasion tou lemonn. Nou, antan ki inspekter, nou bi, se sanz bann mantalite bann izaze de larout. Sirtou bann motar, ki fer bann motar? Bann motar, se bann izaze ki pena okenn karosri ki protez. Alor, zot pli vilnerab lor larout. Alor, toultan zot roule, rapel zot, zot pena nanye ki protez zot. Alor, li tre inportan, elmet, enn zaket e bann lekipman motar. Ok? E nou, nou priorite, se redwir le nonb daksidan sir larout atraver bann teknik ki nou provide. Avek enn formasion pou bann instrikter, mo panse zot tou bann instrikter lor lapis, zot pa zis form elev, zot form zot osi. Dakor? Mersi osi a IM, le RHT Group, ki pran laresponsabilite pou fer lekol, piske IM, kote nou, instrikter, tou bann trik ki nou fer demann, ke se swa akseswar, ke se swa moto, zot la toultan pou siport nou. Enn ti anvlop, pa pran. Mo extra kontan, mo swiv, parski sa inn sanz mo konportman sir larout totalman. Lafason mo apreann le traze pou sorti point A, point B, li totalman sanze, ki ninport ki evantialite ki kapav arive, enn inprevi sir larout, enn lisien traverse, enn moto aret briskeman pou X rezon, nou trouve ki nou kone kouma nou metriz li, nou pa panike, nou arete, nou an tout sekirite.